iyo abantu badasenga imana ngo bashire imana imbere barongore mu migambi bafata niba baba barongoye igihugu hari igihe bafata imigambi mibi ugasanga bakoreshejwe na sekibi. ariko none yakoze none umukuru w'igihugu mwiza si uronderera iterambere y'igihugu ibintu bikanyaruka bikaza nimba bikura hehe mugambi none wondondera iterambere uri kuranteranya n'umubanyi. Yes, mu kiganiro Scovia ariko n'abagenzi biwe bakomeje kuvuga ko vuba cyane intambara itangura mu Burundi. Apotre uko bavuga iyo ntambara ni kuyibona nigi gishobora ku mbega intambara irashobora gushika mu Burundi. Hariho abantu babivuga witegeze nyine bariko barabivuga bamwe n'umujinya abandi n'ubugugu bwagiyemwo. Mewe urazi igihugu cy'u Rwanda cyose ubugiye kukiraba kuba bijejwe ngo ngahe wacu bona kwereka no muhana wabajyanye bavuga aho bataha. Teknoloji yaje ni nyinshi. Kuki abanyarwanda benshi bafise ubwoba ko Uburundi bushobora gutegwa na M23 kuko ngo igisirikare cy'u Burundi arico kibangamiye cyane uwo mugwi ariko abarundi baratekanye. Mbega ubwoba bwo bwaraheze mu barundi gapo ku kwezi kumwe ni udufashe tukagabura neza amajana 2 hapfa abasirikare b'u Rwanda amajana 234 n'ibice bibiri. Hama imiryango yabo ntibwigwe basiko kirazira. Muri politike yamwe n'ibyo bihugu usanga bifise igitugu ibyo birabaho aho babwira abantu bati mu ntihagire umuntu avuga ko ikibuga cy'indege cya Bujumbura coba cari cyahagaze gukora gato bivuga bivuye ko ihari intambara ya technology hagati nande biko bivugwa n'indi mbuga ngurukana mumenye n'umusizi ihari Ministeri ya Transport umuvugizi wayo ko tumuzi ico kintu narakivuze oya n'abanyarwanda babaza bonyene mbwira ingene kibuga c'indege bovuga ngo ntikiyo kirakora ikompanyi yabo ikagwandeya uwo munsi bivuzwe ntisibe. U Rwanda ruvuga ko ibujumbura ariho haca ibikoresho bija gutera M23 mu gihugu ca Kongo ariko none mbega iwabo nta bikoresho bica mu ibya M23 byo bicara hanyuma ibyo bikoresho bavuga babibonye ku kivuko ca Bujumbura babipakurura ni kamyo bahuye bipakiye bahuriye he nabyo kiganiro Scovia n'abagenzi be bariko baravuga bavuze ati bakorekana na n'ikibuga reka twumvikane ikiganiro naze barakindira baje kukiraba sivyo niba tubwire bati ibigwanisho byagiye gutera M23 byavuye Bujumbura aha naha yeske baza yuko bariya nibo tuburira bakaburira abanyabujumbura gusumba ubutegetsi bitoreye. U Rwanda n'u Burundi nibyo numva mushimikirako turi kondane ku bana dutegerezwa. Kabarebe yavuga ndamenya yuko nubwo ari Kabarebe bavuze ni na Kagame muvugiyemwo ko ntashobora kuvuga ikintu Perezida Kagame adashigikiye cyane gitandukanye n'icyo yumvira ntibyo kunda. Rero mfatiye ku majambo amwe cyane cyane hari maze iminsi numviriza y'umu ministre umushikiranganje wo muri leta y'u Rwanda yitwa Dr Bizimana Jean Damascene hariya majambo adahagaze batayahagaritse u Rwanda rwicaye kuri bomba Rotterdam. Yes, welcome ladies and gentlemen, muraho murakomeza komeze neza muri mwiriwe cyo nk'umuramutse bivanye na muri my name is Frank the answer. Iyi ni African TV sanda wikaze wose mu Burundi mu Rwanda mu Tanzania mu Kenya muri Kongo Iburaya zimugo vyabara ndavuga mu Manchester nabi Saudi Arabia Dubai Canada America mu Swiss mege mbwi senda baha ikaze abanyamurenge abanyarwanda ndetse n'abagande nambebwe hano onye abumva ururimi rw'ikirundi tubaha ikaze turi kumwe n'umukozi w'Imana ambassadeur Apotre Isidore Mbayahaga muramuzi muramukunda mu bigi bitandukanye benshi babwije mu ry'Imana murahinduka mufata inzira y'ubuzima ndetse n'yakazoza keza uno munsi two tuganira ugiye bitandukanye turabaha ikaze kandi bakoze meze neza nta musonga turayibona nari yego ntanzara oya yes uramutse bakunze African TV dufise abantu benshi bagukunda cyane gose mpanda bibona Imana bahumugisha mwinshi cyane yego kandi bakomeze kudufasha urugamba gukunda igihugu no kwikundisha abandi yego no munsi abarundi benshi bariko baragarukana wa mutima wo gukunda igihugu yego umuntu arebona mu commentaire hagiye hatandukanye ko umuntu agerageje kuvuga nabi igihugu cyacu ukabona ko abarundi bariko barakingira cyane igihugu biriko biva ko kigakora bo bijya ni vyamwa by'ubutegetsi bwiza buba bwabayeho iyo ubutegetsi butavangura abantu ngo bwerekana yuko umwe igihugu ari bw'uwundi umenga ni nk'umushitsi biratuma bose baca biyumva mu gihugu
ivyo rero twobishimira kubera ndayishimiye ageshe ku butegetsi ni umukuru w'igihugu bwa mbere yaje azanye iyerekwa ryerekana yuko iterambere ridashoboka abarundi batari kumwe bose donc abanza kumanyagura no kubombagura ibintu byose byatandukanye abarundi murabizi ibyo ari byo yari amoko amacakubiri y'amoko abahutu n'abatutsi imigambwe ivuga rumwe n'indi ngo ntivuga rumwe hama ugasanga hariho n'amadini atuma abantu badahuza ivyiyumviro ivyo byose urabona yuko ni ukuri tutagombye kuvuga uko ibintu bitari urabona yuko intwaro ya Perezida Ndayishimiye yaregeranije abarundi gusumba izindi ntwaro zabayeho kandi umuntu wese yarageze ijambo agira ubutungane kuri cyo kimwe n'uwundi butungane kuri bose iterambere ntiryakumira uburyo bw'igihugu bubonetse mu iterambere ry'ugwaruka ry'abagore n'ibindi na biriya tutibagiye n'amahoro n'umutekano kuri bose ico kintu nico gituma rero no munsi abantu umwe wese ashobora guhaguruka kumva ariko aravuga igihugu ciwe rero ni vyiza yuko abantu banamutera intege tukashima akabimenya yuko dukenguruka ico kintu yakoze kuko iterambere ryo kubaka amazu amabarabara iterambere ryo kurima byinshi no kubaka amashuri n'ibindi ntiribaho ngo rishoboke rizorame mu gihe atamahoro n'umutekano biri mu gihugu iyo amahoro n'umutekano biri mu gihugu nta urimo avuga ngo naho ndabirimye sinzobirya aca arima gatoya yabona ati n'ubundi bishobora kugera ntabisoromye iyo uri mu musozi wose ari madoka ati je ndimo tuzontunga gusa umugabo kubona abantu bafata imisozi yose bakarima bakinvestisa amafaranga atagira uko angana avuye mu mabanke mu mirima canke mu bworozi ni ikibazo cerekana bati uyu muntu arabona yuko amahoro n'umutekano bifise umugambi wiwe ko yaharuriye imyaka ingahe ni kazo yawushitseko bijya rero gituma rero abantu babona cyo kimwe ko umuntu wese yahagurura gucokoza umutekano w'igihugu umwe wese biramuraba araguruka akamugwanya yego yes mu Burundi uno munsi dufise umutekano udasanzwe ahantu hose umuntu agenda ni munovu arabona yuko hari umutekano munovu kabisa ni songo kabisa yego yes umuntu wese arabibona kandi akavyishimira bivanye nuko no munsi kurugezo bigezeko atamuntu avuga ati ngo nakangoraza ngo kungirira nabi oya yes ariko kandi apotre uno munsi ndashaka ko tuyaga kujana n'akarere ka Afrika y'ubuseruko uno munsi akarere ka Afrika y'ubuseruko kagiye karahura n'ingorane zitandukanye baza ko vyavuye kuki bega umuti nubiye kugira ngo twubake Afrika y'ubuseruko itarimo intambara ubwa mbere ho harabayemo ibintu by'amacakubiri biratandukira bija mu bihugu usanga bibana hanyuma habaho n'abarongozi bamwe bagira mero ibitari wabo biri mu kindi gihugu bahagomba kujya kuvyiha ku nguvu baciye mu mayeri y'intambara yitwirirwa ubwoko canke imihari kanaka bituma akarere kavurungana nta kindi kihare sino iyo umwe wese agira umutima wo ati ndongorere igihugu mu mubano mwiza n'ikindi gihugu ibintu byaba byarabayeho ariko ugiye kubiraba burya umuntu abura umutekano ariko ubujijwe n'uwundi si ibihugu byose byabuze umutekano akarere k'ubusoro kugiye kuraba ibihugu bikagize ni byinshi mugabo ugiye kuraba uno munsi byose byidogera igihugu kimwe usanga bati none ni kubera iki miki naco urumva hariho sinovuga ngo amateka ni histoire donc akahise ka bamwe n'abandi ushobora gusanga katuma ati naka sinshobora kunezerwa mbona ateye imbere sinumva ingene yogira amahoro jewe sinda yamubuze ugasanga hariho abantu bakontribiwa kugira ngo umuntu abura amahoro kandi ku ruhande rwiwe yari yayirondereye ivyo rero nivyo biboneka muri kano karere usanga harimwo intérêt canke inyungu za bamwe mugabo ashobora kudashikako atari uko abanje guhungabanya abandi yes na Bibiliya irabibuza yuko ata muntu azova mu gihugu aja ku bundi butaka wikindi gihugu kugira ngo ashobore kuvogera ubundi butaka ariko none nibiye bintu bituma igihugu kimwe kivogera ubundi butaka ni kudahazwa n'ubutaka bwabo canke kumengo n'ubundi dufise ubutaka buto butogeraje kuraba nga muri Afrika y'ubuseruko ibihugu bimwe ubwa mbere ho iyo umuntu afise indambi akagira umutima wo kutanyugwa n'ibyo afise ivy'Imana yamuhaye agira umutima wo kwifuza akifuza iby'abandi mu yindi mvugo rero umuntu agomba gusigura kwifuza neza ni inkuru nogo gurusuma nyenzi ruba umutima w'umuntu utigera guzura
donc ugasanga hariho abantu avuga ati jewe ibyo nifuza ivuga ndabironka kandi aho byosaba yuko nakabanza agapfa n'abanaka bagapfa puruvike je nishikira ku byo nshaka ugasanga wa mutima najyaja mu kubana amahoro n'abandi arishize ku ruhande jyaja yo kuvuga ati ivyiza ushira imbere mugenzi wawe wapi iyo umuntu ari aho rero umusanga bakoreshwa n'impwemu mbi rero ni bibi burya iyo abantu badasenga imana ngo bashire imana imbere barongore mu migambi bafata niba barongoye igihugu hari igihe bafata imigambi mibi ugasanga bakoreshejwe na sekibi ariko none yapoze none umukuru w'igihugu mwiza si uronderera iterambere y'igihugu ibintu bikanyaruka bikaza nimba bikura hehe mu gaje wondondera iterambere uri kuranteranya n'umubanyi ibyo uri kurandondera nzobirira nzobitungira ahubwo umukuru w'igihugu ciza mwiza nuko uronderera iryo terambere ahagongera hakubakira n'umubano mwiza n'ibindi bihugu mu banyi yego yes niko bimeze umukuru w'igihugu mwiza nuko urondera iterambere ariko kandi hakurondera umubano mwiza hamwe n'ababanyi ariko no munsi turabona neza yuko hari ibihunga mu karere byamaze kuvogerwa tubaha igihugu ca Kongo ariko kandi biranugwanugwa yuko n'igihugu cy'u Burundi umwanya mutonya gishobora kwinjirirwa yes mu kiganiro Scovia ariko n'abagenzi biwe bakomeje kuvuga ko vuba cyane intambara itangura mu Burundi apotre uko bavuga iyo ntambara ni kuyibona ni gishobora kuba mbega intambara irashobora gushika mu Burundi ay kamara izananye muri Kongo ama izanywe nande n'umuhari M23 mbo iyo umuntu yifuriza ikibuwundi akakimwifuriza igihe kirekire akabona ico kibi ntikimushikira kiragera mu mutwe we no mu mutima gahinduka indoto iyo umuntu arota ku murango rero ibyo avuga bavyita kuravuta niko bimeze bavyita kuravuta abatari bazi kirundi cyo niko bimeze iyo umuntu arota avuga ku murango bavuga ngo ariko aravuta ariko apotre bivugwa bamwe mu bamenyesha makuru bakomeye kandi bagiye mu gihugu ca Kongo mu kuraba intambara ingene yifashe bisigura yuko yabonye ko hageze kabisa aho M23 yinjira mu gihugu bon ndavyemera no gukomera ko ndakwemera ni sawa mugabo ibyo uvuga navyo ifo ko umenya ko bishikira amatwi y'abantu bafise amaso bafise n'amatwi yandi yumva ibindi nabo bagaheza bagasasanga uko kuri wavuze ingene kumeza rero mu bisanzwe ugiye kuraba ni indwi yose daera amarezo social canke ama YouTube channel y'abanyarwanda nayakorera M23 natwigwaneho bamaze imisi bafise topic imwe yonyene ikibuga c'indege muri cyo ndadaye hanyuma buvira barayifashe barinjiye Bujumbura ibyo ukaca wibuka ko kuva kera byamye izo ndoto zabo ariko mu bisanzwe hariho ibintu bita rezitopi itopi no kuvuga ni indoto rota zitazigira ziba realizable uravyumva hanyuma iki naco hariho abantu babivuga witegeze ingene bariko barabivuga bamwe n'umujinya abandi n'ubugugu bwagiyemwo n'umwete mwinshi kuko iyo muragira umwete mu bintu bidasobanutse biragoye ni hage niyumvira avuga nti mu by'ukuri aba bantu babana yabakoreshwa gutyo bikaheba bikaba mu maraso yabo mwiterambere u Rwanda bavuga ko ruriko rurajamwo nimba rufise mu byo gubaka hirya y'amabarabara n'ibibuga by'indege bavuga bagwiza n'ibitaro by'abasazi navyo ne byubakwa nimba bihari bagire extension ufise ubwonko bukwiye kwemeza ati igihugu cyatewe kwemeza ikibuga cy'indege cyafashwe indege yiwanyu wandeya iri kitwara abantu ngaha ubu muhejeje mushitse ngaha mvuye guherekeza abantu b'apartenere bo hanze dare bagiye Kigali sibyo bagenda na Rwanda none Scovia nabajya bagabo nabonye bicanye hajya muri ya studio bo bimenya ko ikibuga cy'indege kitariko kirakora wande ya ntibimenye ntuze nduhugire he ntabitangaza avuga ati ibintu bimeze nabi avuga ati mibano hari abantu b'ingenzi bajyayo murabanza muri kubera hari ibintu bitameze neza za BBC
za Voix d'Amérique za CNN zande zifise ingenzi bava muri Amerika mu Burayi hariyo muri za Aziya n'ahandi ntibabwira ati indege zasivye muraraba kandi umutekano usi mwiza hariya bigace bivugwa n'umuntu bavyuye mwitiro ngaho hakurya y'Ikanombe nimba ari sinzi aho baba ntumbaze bateje imbere ya kamera uvuge ko indege cyafashwe ati raba urabona ifoto yabo ya satellite urabona ingene hameze hegereye umupaka wa yumva ni mu gatumba uca winjira direct ni meeting ngahe gushika tuje ngaho kurekra ugahenda abantu yego nibiharuro bidasanzwe me urazi igihugu cy'u Rwanda cyose ubugiye kukiraba kuba bijejwe ngo ngahe wacu bona kwereka no muhana wabajyanye bavuga aho bataha technology yaje ni nyinshi biya ntiwumva ngo n'ubuhanga nguzanye kugira werekane ngo kuri tableau ngo aeroport cyakuri Google uraba aeroport ushaka ubunye ucitora no ukabona n'imiji yindi bibana hire sivyo biya n'ibintu atamuntu y'agaciro gusa muga ku bantu baba batazi ibyo ari byo bijya mu ntambara ni ikigwanisho kimwe mu byo bakoresha babyita psychose de peur gutera ubwoba kure mu bwoba mu bantu mu yindi mvugo baba bagomba kuvuga bati ingabo z'abarundi ku rugamba zitumereye nabi leta y'u Burundi ntirikirahungabana kuko irihagaze kiraza ko tutoyishobora reka duhamura abanyagihugu base bafume bahindukira bayirabe bati nyakubahwa leta habara bataradushikira va muri ivyo bintu nivyo bita psychose de peur kugira ngo bashire ubwoba mu bene gihugu mugabo hari ico batamenye abene gihugu b'abarundi uno musi bose sofu bajya bari kumwe muri Platon narabonye mu Burundi nta muryango burakagugu nibizazwe uravyumva bose barakunishijwe igihugu cabo ku buryo kuva ku mwana mutoya yiteguriye kugwana agwanira igihugu ciwe haba mu ntambara y'iterambere haba mu ntambara y'amasasu haba mu ntambara y'ibindi y'imburano n'ibindi ndakurahiye rero nta munyagihugu canke umwene gihugu bovuga ngo barahungabanye kubera ngo bazi ko ngo bavuze oya nivyo ukunda ejo ku mugoroba nateramiye mu gatumba yego hari y'umupaka nivuyeyo mwijoro none hari amahoro hateye hari abantu bibuvira bajabuka bakaza bakimererwa neza n'ubu bariko barasoma bagira baratashe abandi babifitiye amafaranga bakaza kuri beach ngaho mwijoro bakitahira iwabo baje ngo uvira ngo bayifashe yeske ndakubaza iyo amabandi ibibandi bisuma biramenyana harya ayo bisuma byiba muri ville nivyo mu ruziba canke mu Kamenge kabirazinanye ubu vyohurira ahantu bikagwana ucuvuga ngo igihugu cyafashwe none aje kuvuga ngo uvira ngo barayifashe kubera abasivile baba wazarendo batumvise rodre bahawe na FRDC sivyo bagaca bagomba kugira akajagari rero igihugu cyafashwe bavuga imvugo zinyuranye hirya yeje bariko bakoma induru banyarugabo batinyabona mu dutabare kuko abarundi ingene tubona bahagaze ngaha turafise ubwoba bakavuga ati bavize ibihumbi birenga 10 by'ingabo mu minembwe badashizemwo rero abacundiza imbibe zihera hariya kuri Kivu iyo haruguru ukamanuka gushikiyo yatanganika hose ni kure aho bari ku buryo rero nta murundi numwe yohungabana azi ingabo z'u Burundi ingene inzego zo kwivuna basi ingene zihagaze ku rugamba ibikoresho zifise discipline zifise tactique bafise nta hantu na hamwe ubwira umurundi ngo ngwaho ngo uratewe ngo n'abaye mu 23 wapi sivyo ukunda kandi none nta M23 hari ibigaragara kandi amakuru yose avuga sijenda bivuga n'ubwo bamwe bavuga ngo riko vuga ibintu rimwe na rimwe kusubiramo nibyo nasomye cyane numvise ahantu baravuga yuko ari ingabo z'u Rwanda ziriko zirafasha abo bantu hamiki naco iyo ntambara yitwa y'abanyamurenge si yabo barayitirirwa gusa mugabo si yabo uravyo yahereye hariya za Nord Kivu abanyamurenge bari baravuga tu Rwanda turinjira mugabo Moyize Nyarugabo Nazarias Ruberwa n'abandi mwemeye guhemukira ubwoko bw'iwanyu vuga ko ari mwebwe
ibisigaye twe twigwanire turazi icyo dushaka urimenya bagaca bajya mu birombwe by'uwarikare na za ntuze hariya bakimbira ibyo biyimbira muga abantu bariko bapfa uyu munsi ugiye kuraba n'intambara y'uruhendo kuko ngaha mu Burundi ufise abanyamurenge barenga 30 n'ibindi nta n'umwe ariko arakubwira ko afise umutekano muke nta n'umwe bene wabo bariyo hakurya bamwe bavuye hanze bandi baje gute baje bavanga urumva ngo ivi na ivi ntivyokunda nubwo bokugurura imipaka ntuze bakavuga ati abanyamurenge mugomba kwigira mukaje Rwanda uko bumva ko Rwanda ariko rubakunda cyane ni mugende ndakurahiye nta munyamurenge nimwe yova mwaragiye bayabigumira rero urumva ibyo bavuze byo kuvuga ngo ikibuga cy'indege cyafashwe hari umuntu yabindukiye ari muri Nairobi harambarira ati nyabu numpa amakuru y'imvaho ibi nibi ubwo nyine akibinyereka nariko nakurikirana amakuru yanyene cyubara amakuru y'igihugu president Ndayishimiye agiye mu nama muri Guinea Equatoriale cyana muha amafoto ntendabira urabona ubu nyene message gishika president wa Republika ari kuri aeroport aruri indege arigiri agiye mu nama y'akazi none ahantu hari umutekano muke barahacisha umukuru w'igihugu yarumbe ati babonye none amakuru yakuye aturumva bimwe bivuye u Rwanda barabinukiye abantu biwacu bari hariya none ko Rwanda ya igira igenda yego n'ubari ziko ziraguruka Uganda yakwirikira agenda za Ethiopia mugabo bakavuga ngo nta ndege iri kiraguruka ngo nta niyoruruka yego mu kirere ngo bacugaye nibarehe kurota ku murango yego bivuga ko u Rwanda rufite technology idasanzwe ku buryo rushobora kuba kuburubona n'indege ziva ngaha mu Burundi zikaja mu gihugu cy'u Rwanda mu gihugu ca Kongo gutera bega natwe no munsi bisigura ko twaduse technology idasanzwe ku buryo abantu bari mu Rwanda canke ibiriko bikorerwa mu Rwanda ushobora kubibona ugiye kuraba muri izi ntambara turimo ikintu mbona u Rwanda rufise kidasanzwe na karimi karekare muri make nta kindi nta kindi akarimi karekare n'itera kuko baguza ariko ibindi je ntabyo mbona yego ntabyo mbona yes kuko burya mu bisanzwe igisirikare kigira discipline igisirikare kigira umuvugitsi inzego zivugira igisirikare yego mugi baye kubona abantu bose ngo n'abasirikare bari ku rugamba Woje ngiye kubiraba neza ziriya ngabo zabo ziri ku rugamba zabize mu Minembwe naho handi bafashe za Goma na hehe cyane cyane ibyo mbona bashoboye gusumba sukurasa ni ahubwo nko bakwiye kuzibika bakabagurira amakamera mwese bakamuha YouTube channel yiwe kuko bakunda kuvuga gusumba gukora uri yumvise no muvugizi w'iki gisoda ninde muri make bari mu rugamba rwo kuvuga nibyo mbona none mu ngabo z'u Burundi dufise urigera ubona ubundi musoda haguruka ngo agira avuga ingene urugamba rumeze ngo agira atange gasopo ku kindi gihugu ngo agira avuga ibiriko bibera mu kindi gihugu uretse hari umuntu yavuga atari gasopare baratutse cyangwa icegera ciwe hari ibyo arabona oya pe biye n'ibyo bikoreka akajagari rero yego umuntu wese ashaka kuvuga uri ku rugamba afise inkoho mugabo ahagomba gusumbya urwamo inkoho akanwa k'inkoho n'ak'umuntu bakorera gaturagara gusumba k'inkoho ibyo rero n'ibintu bigoye kuko ibintu wicara ukitegereza ukavuga uti nimba abantu bavuga ko bazotera ejo bagafata igihugu araba reka dukore ibihato turyama yes but kuki abanyarwanda benshi bafise ubwoba ko uburundi bushobora gutegwa na M23 kuko ngo igisirikare cy'u Burundi arico kibangamiye cyane uwo mugwi ariko abarundi baratekanye mbega ubwoba bwo bwaraheze mu barundi gapo reka ndakubaza iyo umuntu agiye mu rugamba ariko ikintu bita cause à défendre yego M23 cause à défendre mu gutera Burundi niye dufate ko basi bibaye yovuga ko yateye Burundi igiye kurondera yiki kubera ko mu Burundi ariho hava ngo indege zija kurasa M23 Burundi bufitanye amasezerano na Kongo sibyo yego kandi kuvuga ngo banaka baturashe indege yavuya drone yavuya bijya nibinyoma mu bunyere mpeje gusoma urwandiko ijya bita
iya komite internationale y'abanyamurenge yego ihejeje gusohora urwandiko yego mu byo yavuzemo ivuga yuko abishe makanika mwe bita Rukunda ubu babadomye ku rutoki mugabo urazi bakija hariya mu Minembwe mugeze nyine gasimbiye ku radio no ku binyamakuru ati drone yishe ntuze makanika bamwe gacha bavuga ati yarungitswe na ntuze na general ntuze Masunzu abandi batoya ivuye Bujumbura sivyo ubu bavyansereza baravuga bati yarashwe n'abantu bavuye mu Rwanda niyo ni byanditse ndaguhikete nitwaze ikiganiro nariguha yego uravyumva yego urumva hariho ibi bintu byo kwitana ba mwana mu ntambara gutyaye umuvuye ngo naka yandashe ngo drone yavuye aha bafise kubimenya gute bagize amatohoza yahe cyangwa niyanye namubona yo kuvuga ati kitwemere ko twatsinzwe ngo dutsindirwe muri Kongo yeske baza yuko Kongo itagira ibigwanisho nta bantu bize byo kurasasha drone bafise yego banakomeye sivyo banakomeye nivyo byo kugomba kuvuga bati reka tugume twagiriza Burundi bimwe batanga kuvuga kuva kera bagomba kuvuga ngo iho nyabwoko y'abanyamurenge ngo n'abatutsi b'ikongo muri ko rikorwa ngo na president Tshisekedi ngo ndayishimiye bijyane bya bindi bakibandanya kumva yuko ahantu hose bapfuye bo kwagiriza Burundi sivyo Uburundi aho buri n'amahoro hari gusa ntibariko barasa umuntu n'ubwo kiretse barashobora gusubitsa yego mugabo bavuga bati twebwe tuje gukingira abenegihugu abasivile yego batagira protection ariko bicwa nabo nyene bitwa ko bariko bavuga ko bategwa ubu niyo nkomoko y'urupfu rw'abanyagihugu bamwe bamwe sivyo bo bakagenda bati aho turi baranahamenyesha aho bari twe turaha mumenye yuko aho mugwanira hose mutaza aha abanyagihugu bararema isoko inka zibwe barazibagarurira ubugwaye baramuvuza uwo vyankiye iwabo ko bamushobora kumuvuza baramujabukana bakamuvura zino yakira bakamusubiza mu muhanda we bakamukingira rero mu yindi mvugo ni ya mvugo yo kugomba vuga ati reka tumwe dusharije Burundi turabe ko batofuma bavuga bati iki gihugu cyacu turakibahebeye ni mu marane twe turitaye turiviyo nakaba ko batubeshe nakaba ko baratubeshera kugira ngo ya uvira bavuga ngo bari batanze iminsi 2 ngo barafata bikabananira bace babona ko ishoboka kuko barabizi cyatumye idafatwa si FARDC si bawazarenda ni ingabo z'u Burundi zabaciriye umurongo batahamuka harenga turagwana vyeruye rero kubera babizi yuko iyo ntambara batoyishobora izo respect baravuga ati okay twebwe reka ibyo amasasu tubihagarike kuko ntitushobora kugwana namwe ntitwona bashobora bace bagira intambara y'amasasu y'amajambo rero ni byo kuvuga ati tuvuge nimba n'abene kuko barundi bavuga bati nyakuha leta nukuri nimba ibyo bavuga ari byo muri ibyo bintu ntimudukwegere ibara riraguye ibi nibi ariko bariho kubwo amahoro daboro y'abene gihugu ba Kongo kandi bari kugira bakingira imbibe z'igihugu cacu umwase ntagira hamenera bega apotre Uburundi ngo bafite ubwoba yuko M23 mu yofata Uvira bizavyoroshe gushika mu Burundi bibo yifata ni hehe bafashe avuga ko bafashe za Goma na za Bukavu bafashe bagwanye nande hari intambara wumvise ngo bagwana abantu bumva bazikomeye batejana bagahana ahantu hakujya kwiragarira ukaza wumva ngo ejo bashitse aha bari baza bumva bagwana aba FARDC baragwanye ugeno urabe agasho k'Kinshasa nimba ari ndoro bahita ndoro ntumbaza ntikuzuye ngo aba ofisiye bari bahagarariye urugamba ha muri Nord Kivu bahemutse bahawe amafaranga niwe M23 n'abayifasha bakavuga ati aho dushitse hose muteho n'ibigwanisho n'amafaranga yavyo ngaya cyo dukoresha ivyo nyene bakitwa ngo bahunze urugamba bariyirutse barigeze bumva aho bagwanye bashitse Bukavu bagasanga hari umusirikare wa kweri yitwa Umurundi ntibace bagwira ibipfukamiro nkazandogo urige bona asura kuva hasi Umurundi ntiwo mukoromba oya mugabo raba aba ofisiye bose urubanza rwaratanguye kuri militaire y'Kinshasa ntikirasambisha aba ofisiye batumye Goma ifatwa na Bukavu igafatwa na za ntuze zose zigafatwa ibyabiga by'indege ntibareko barasambishwa
bariye amafaranga Mm. none wigeze wumva baragwanye Oya. aho bagereye bagasanga hariho abiteguriye kurwana nabo barasuye kurenga ngaho Oya. none ubwo bwoba n'ubwike Pote. kuvuga ngo baragwanye bagwanye nande Bisigura yuko iyo hatabaho abasirikare b'abahemu uno munsi M23 yarateshejwe irata yari gufata Mm. hi bivuga yuko ibyo bavuga by'abarundi iyo Kongo Mm. yemera igaha na Nord Kivu abarundi bati namwe naha haturabire M23 ari kuja nta ne santimetero imwe barafata baka baragutse baraguze intsinzi barayigutse none ko baha amafaranga aba ofisiye baba FARDC bagaca bakomanda ropri bakabwira abasada ati turatemaguje cya tugende ati nibyo bigwarisho ntimubikura kuko byo turemera bakadufata hatuza harige tunzona bike none ama investigation ntiyatanguye yego ntibabafashe bakabapfunga uno munsi kuri military yabo ntikira basambisha berekana ingene bashobora gutanga igihugu kandi barahiriye kukigwanira yego iyo bageze ngaho batanze iminsi ibiri ntabyo wibuka bari bazi ko bigenda nka kwa kundi basanga umurundi hashinze kirindiro niba afise commandement nta influence ya commandement y'uwundi muntu ihari iminsi ibiri bayameza ngaho amezi 6 none izo nduru baza ko zovuga kubera inkoho zabo zarazivye imino ko zitasuye kurasa ubu ko hariko harasa umunwa gusa yego barabizi ikindi nacyo ni no guprovoka kugira barabe ko Burundi hecho bushikiriza ati twe katrange bashamirane yego aho nawe bikora ingabo z'abarundi ziraza amategeko zifise tekinike zifise ibigwanisho bikwiye zifise discipline aho bagiriyeyo bakaja za Somalia bakaja za Haiti babe za Darfur za Centrafrique urigera wumvaho oni canke abene igihugu bahantu bagiriza abasirikare b'abarundi yuko hari umugore bafashe ku ngufu yuko hari ikintu bibye none wone riko yagiriza M23 abantu banganike bavuga yuko bisha abasivile barenga 3 umunsi baje gufata Goma gusa kandi benshi babisha basanga bararwariye mu bitaro none abantu baje mu gitaro cy'ibitaro kamusaba kamwica abandi bapfuye bazira babiciye mu prison umuntu abosha atagira bwene yiruka hirya yeje nyuma y'amasezerano ntubona yuko bareko bavuga bati abahutu bikongo barishwe hicwa amajana 3 no bavuze ngo sakarariko nimba sakarara sivyo batagira defense nimwe muga barabica none wumva abo oye wumva ari mu bantu bokumva yuko hari igisirikare gipanze neza gusumba igisirikare cy'u Burundi oni mu bisirikare byose propose ahantu hagoranye Burundi bwa mabuzo bwa mbere yego sivyo yego none we wumva abo bantu muhanganye uvuga ngo abene igihugu barundi bogira ubwoba ni bande nta mpamvu n'imwe yego igihugu cyacu kirakingiye kirasengeye kandi kirapanze yego yes uno munsi abasirikare barundi mbega ntazo bacikwa intege bivanye nuko abasirikare ba FARDC hamwe n'abawazarendo baheze bagasubiranamwo ugasanga ko barasana bariko batesha akajagari mu gisirikare cy'u Burundi basha bakurotse ibyo bibaraba kwiki byo cika intege gute ahubwo akazi karabonetse ko kubasubiza ku murongo yega nk'ubu nimba FARDC binaniye kubana nabo babazarenda kuko nabene igihugu bikongo leta y'Uburundi ikaba yarahamagawe na leta ya Kinshasa kavuga ati muze mudufashe kuko akarere bababwiye bafashamwe barakaze kubera ko leta y'Uburundi tovugana na Kinshasa bakavuga ati ingabo zazo ziri ngaha ziko ziratubuza ingwe dukingira hano hantu cyangwa gukingira bene igihugu ngaha nimba vyanse fuma muri abo mashire ku maposition ari kure hasigara abarundi gusa aha hantu hamuraye ko ari mu wazarendo atumba inkoho y'umurundi ari baje wazarendo ku ngabo z'abarundi nta n'urusaso n'ingo bakoresha ubafatisha iminwa bakababoha bakabakubitisha inkoni z'ikirundi z'imisha bose bakaja ku murongo yego ubugabo bw'igisirikare cy'igihugu cacu uno munsi bafise ubutwari budasanzwe iyo bari ku kibuga iyo bari kuri tere
no musi bashobora guhungabanywa n'ibintu bumva ku ma réseaux sociaux ntibishoboka ukuri baba bakuze hama ikindi gikomeza igisirikare cyacu ni commandement nziza ni soutien moral y'abene gihugu twese turi inyuma ya FDNB twese turi inyuma y'ingabo z'u Burundi turaziha intege turazi icyo bariko barakora kandi ubwitange bwabo nibwo bwatumye igihugu kiriko kigendera amahoro n'umutekano munsi ivyo turi bakengurukira kamere barazi yuko batagwanira ubusa sivyo hama ikindi naco bafise amashuri ya gisirikare bize umwe wese ku ipete ryiwe ivyo yize abimetriza bafise tekinoloji igezweho ibigwanisho bikwiye bari nabyo ubwinshi effective mu gisoto ntiwovuga ngo ntibariko ikindi naco barazi yuko bafise appui kuko imisoro n'inkumi bose bari ngande ngira n'abatama badakuze cyane nka jewe sivyo uno munsi kubera intwaro yigisha abantu gukunda igihugu no kwikundisha abandi bose bariteguriye kuvuga ati twofasha twofasha none wumva igihugu cyose miliyoni 10 zingahe z'abantu zose zahindutse ingabo wumva uje kuzitera ubwo ngure gute uburinda gute bobugire gute bobugire gute ntibikunda uzurabe kenshi ntawe ngira ntuke kamere kuko ntabyo ndekuriwe misi yose ngira abarundi kabe bariko barabyumva bamwe bamwe iyo uhuye n'imbwa z'umuseka imisego nta tuguva ifise imbwa yonze nyene yabuze ivyirya merewe nabi yajegeye uravyumva ikintu ibisigaranye ni gukuga kumoka yigize ati ugace nawe usubiza intambwe inyuma ibironse ngene nayiteri yizima mugabo iyi kiragwangwa ukayiraba ukayisuzugura ukabandanya wifatira urugendo ujiyije igenda ikuga mugabo isubira ikubisa rero ukubere ubigurira kure uvuga uti iyo mbwa iyo nuhurikira naho yoza ngurije kuriyo iyo ntiyonja kwera iyo noyinigana urabyo bigatuma noneho ahubwo yo yariko gomba gutera ubwoba arigira ubwoba bikarangira rero yirutse ni byiza rero uko abarundi bagenda bakamenya yuko abanyamurenge bakomeza gutakamba basaba ubufasha ariko bikaba nkaho batereranwa cyane ko hamwe bavuga ngo ni M23 na RDF ibatera ariko kandi urundi ruhande rukavuga ko FNDB aribo bamena FARDC ndetse bagashira hamwe n'iyindi mitwe ko aribo batera abanyamurenge bega apotre generation zizokurikira zizomenya gute ukuri kw'ivyakorewe abanyamurenge ko uno munsi bavuga uko abandi bakavuga ukuri kurazwe monana ukuri kurazwe ukuri nta muntu akunyegeza ushobora guteba kumenyekana gusa mugabo ukuri kurateba kukamenyekana ariko uno munsi ugwaruka gumva makuru yuko uburundi none bavuga bati muri Kongo mu banyamurenge harigeze kuba igitero kiramara abantu kinyaga inka giturira amazu amavirage arenga 400 gituma ibihumbi bingana gutya by'abanyamurenge basokuruza abanyoko barapfuye abana bakuriye mu buhungiro kubera ico gihe ati ico kirobere citwa Rede Tabara Rede Tabara ntibazosha bati Rede Tabara yazananye mu Rwanda niyo forome mu Rwanda noneho bayiruka kugira kumara bene wanyu ico gihe ukuri ntibazoba kumenya ni bande bari nyuma Rede Tabara ni bande uvuga ko Rwanda ubwo uvuga ngo ivi na ibi ngo Burundi bati no Rede Tabara ni yande ninde yayihaye ibigwanisho ninde yayiforome ninde yayihaye mission yo kumara abantu biwacu ese bazosanga ari Burundi none nako kuri kura bamayimayi n'abarundi oya baya kutumba ni nabari n'abaruze s'abarundi nabandi nimbari nzito nimbari baya n'abarundi oya ariko bazomenya amateka azovuga ati tumaze kuremba tukabona yuko ibintu bimeze nabi leta yacu yaratabaje leta y'u Burundi abarundi baza kudutabara batugaruriye inka zingana ibihumbi bingana gutyo basura bagarura abantu bari mu mashamba bacu basubiza mu mihana noneho baca babana nabo barabakingira inti basura kuza baricwa nabi
ukuri kuzamenyekana. yego Rero bajya nabo nta muryango ubura intuzeye. Njyewe narabwiye Abanyamulenge nta munsi n'umwe bazigera bagira amahoro n'umutekano muri iki gihugu, mu gihugu cyabo, mu gihe bacizeye Moise Nyarugabo na Azarias Ruberwa. Baramaze kugurisha bene wabo, baramaze kuba ibikoresho bya FPR, baramaze kugwa mu nyungu z'u Rwanda n'izabo, ntacyo kibabwiye. Baramaze kubona ko amaraso, ego iyo umuntu amaze kuba amaraso akanywa menshi harateba akayamenyera. Baramaze kubona ati naho bene wacu bo bamenagura imitwe bakabatonda bose puruvike twebwe turiko turasatiriza databuja ari we u Rwanda canke perezida w'u Rwanda n'abandi, kandi twe imiryango yacu ikaba yibereyeho neza muri za Amerika, twabize amakonte za Dubai na za Mayire hariya muri Paradis Fiscal, twe tuzokwibera. Iyo abantu bamaze kumera nk'abo rero ntimuce ubwenge, abo bantu mukagoma mubizera, mukamuga muri uko ijambo ryari ryo kwizerwa, bazobaheza murinde muhera, kandi ari batamba ku mivyimbo babicishe, wonge ari babafuba banabagandarire, bavuge n'amajambo kukiriyo, ariko kandi kubicisha bikibandanye. Kubera ko Abanyamulenge bariko baratanga amaproof yerekana ingene Abanyamulenge bahonye kuva muri muri 1996 1998 ibihumbi 2000 neguje kuno munsi, berekana bati nabo bagabo babiri bari nyuma yabyo ivyemezo ngibi. Ariko ugasanga kubera bwabo ushoboze bw'amafaranga, hariho abandi bace bagugwa bakavuga ati mayina twebwe ni mudushikire twe tuzoza kubatabara. Ibyo bintu baza ko bizohera hiyo uzuraye ivyo. Naryo nariko ndakurikirana ikiganiro cy'umumetre w'umunyamulenge yitwa Muhizi Emile. N'umuntu akuze, n'umuntu yiza asobanutse, ariko aravuga historique y'ingene ibintu byabo. Uzumviza abagabo biko bakingungwa b'abapastori, abagabo bakuze, wumviza bitwa ba Manyota, wumviza bitwa bangarura, no guhariste y'Abanyamulenge isinzi ry'abantu bose bariko barerekana bati urupfu rw'Abanyamulenge uri karabica wateguye kubamara kuva kera ni FPR no Rwanda. Iyo tuvuze u Rwanda si Abanyarwanda bose, kuko Abanyarwanda bose ntibari muri FPR, Abanyarwanda bose ntibari nyuma ya Kagame, Abanyarwanda bose ntibari muri nyuma y'uwo mugambi. Mugabo barakwereka bati naba none kubera iki abo bagabo bagize naho ba propose bati nyako Moise Nyarugabo Azarias Ruberwa, Abanyamulenge twese ngo duhure twiga ikibazo cyacu ku meza, tuvugane ingene tuva muri iyi bibazo, tumenye umwasi w'ukuri uwo ari we. Iyo nama ko batayitaba, ko batavyemera, no kubera bazi yuko mu nama y'abo bagabo nta jambo baronka bavuga, kuko nibo bavugwamo babatuma urutoki. Mugabo baca bakwepa, yagomba kuvuga agaca agenda agahamagara Scope ati nsanga hano ku Kivu. Hama Scope yaramushishwesha, ari kibazo yamubagije Moise Nyarugabo ahekanye iminwa yo hepfo niyo haruguru urabura icyo avuga. Oya ati we ngaha wahahuriye gute na Kabira? Yego twahuriye mu ibarabara wapi guturiya n'umuntu ujya mu ibarabara yaramanza byara haya ni sawa kajya nyene. Bijya rero sivyo, ntihagire umuntu agira ubwoba ngo ejo ukuri ngo bazokuyoberwa. Abanyamulenge gushika no munsi naho hatobejo baraza umwase wabo wari we, si Tshisekedi, si Kongo, si Burundi. Oya yego sivyo, yego kuko nasomye akantu uwo munsi kandi Abanyamulenge nyene bavuze ngo FDLR Tutsi plus FDL égale minere. yego Umututsi mutaje na FPR bame na FDL bingana ubutare. Uno munsi urumva rero ubutare bwarahinduye izina, nibyo cyo bavuze wacyumvisa. Donc urumva abantu ntibagira agaciro ku bandi iyo hagaze kubona ko hari ibintu bifite agaciro hejuru kuri bo. Ni ibintu bibi rero, nibareke muri ahandi ho ntihagire umuntu agira ubwoba. Ukuri kuravugwa, nakubwiye ikete basohoye ndaje kuri kwereka, bakwereka chronology ingene ibintu byagiye birakurikirana gushika no munsi. Habwo ndetse ngo bagashimira Uburundi
ati yo mutahaba kiriya gihe twari duhonye ubu nta wagisigaye mugabo uno munsi urabona abo nyene baca borokestra abo bantu bati vuga Burundi ko ari bubi kandi kubwo imigambi yabo nyene bagomba gushikako Burundi bwarababereye bubi nibyo ko bwarabahagaritse kumara abantu bwarababangamiye yego naho Apotre iyi ntambara irimo mayeri menshi udutandukaniriza gute iyi ntambara ya M23 y'uno munsi ariko yigeze kandi gufata ibice nk'ivyo muri 2013 ariko irasubira hari anya kure mu mashamba muri kiriya gihe yarasubiye inyuma kure mu mashamba uno munsi kandi arahari wisigura gute ino ntambara ntacyo bitwaye kuko nta ni ubudasa bwinshi buhari burya M23 yabatanga kwitwa FDR hanyuma ba LCD iba nimba ntuze ni byinshi byage bikurikirana sivyo CNDP M23 ya mbere iya kabiri nuno munsi hari ya ruguru muri Nord Kivu toze ko bigeze kuhafata nahone bakahamara nimba ari imyaka 5 sivyo none bahavuye bigenze gute uko bavuye hariya none ko bazova nubaho bari ni make baruhira ubusa nukuruhira ubusa bijya mu bisango bajya bariko baragwana benshi nta nyungu bazobikuramo hari inyungu ziko zironderwa zironka nabajya batuma bajya benshi bazokwisangira he basanzeyo ntaganda abandi baje gufunga ibikigali basangeyo ntuze rurankunda abandi bapfe babice ego nta kintu bo nyene bazovyikorera mugabo ntibibaza ngo mukana nabonye umuhanda wikira nabonye bamaze kugira ngo idrapo rero ryakibye Republique yakibye ivyo kugira bizobeho moname biragoye yes biragoye ni gute ico gihugu bihaye kizokwira igihugu cyane ko kugira ikibi igihugu bica muri oni amahanga yose akaje hamwe akavuga ati turemeje ko ibaye republika ne bacho bashinga idarapo ngaha muri oni bazoze baraza mu nama y'abandi bakuru b'ibihugu ibyo ni ryari ashobora vyitunganiriza ibindi bizozamonye oya mu vyiyumviro ni sawa ariko mu kibuga ntibikunda oya biragoye ntavyo simbona ingene bizogenda ni hamwe bavuga ati tu declare intambara y'inkundura imwe yo kuvuga ati tumarane oro naho kumarana ntiwe ngo boshobora zayire babintuze yerdesa oya yohura oya ni hamwe bavuga ati wapi bavuga ati tumarane neza tugwane vyeruye yego ntavyo mbona mugabo igihugu nishobora kuvuga ngo bagwana igihugu uronka igihugu kandi wari usanga ugifise yego ko abanyamurenge bafise igihugu tushobora kuvuga ngo ntugire igihugu mu gisirikare ca Kongo abanyamurenge bafise nk'abagenero 9 ubwoko bumwe 9 abakoloneli bo ni uburo bwabo uravyumva muri leta ya Kongo barimwo mu nama nshinga amateka barimwo muri service gushika mu bakonse ba president hari Kinshasa abanyamurenge barimwo mugashobora ngo turiko tugwanira igihugu ngo nitugire igihugu gute kandi igihugu mu gifise igihugu baragifise ahubwo babaye ibikoresho kugira ngo abironderera nyene inyungu zabo izo nyungu zo mu kuzimu bagende bazimbe baziheze mugabo biragoye yego ni gute wosigura amasezerano yose yahabaye mbega n'igiki M23 canke u Rwanda gwasinye amasezerano y'amahoro ndetse yarimo n'amategeko atandukanye ariko kugeza uyu munsi akaba atana kimwe kiraja mu ngiro mbega kuko bizokunda gapote shaje nari nageza kubivuga umunsi avuga nti yemwe bagenze naho bovuga ngo barasinye u Rwanda uko ndaruzi ntibizokunda ko haboneka amahoro aho baherereye kwe ntiruzoheba kuko ababizi bakurikirana ibintu bavuye ko u Rwanda rushobora kubaho mu gihe go kwirukanwa muri Kongo burundu kigozwa kurengana rubaho kuko amafaranga menshi ndetse nayigwangira muri budget izokoreshwa y'igihugu barashiramo nayo bazokuri Kongo yego nayo muri ico gihe wumva bavuga ati aha rero havuga ati wapi turemeye turasinye mugabo tudosura tubunda bundi tudusubireyo nikibazo Mimake ntibizigera bikunda ko bashira mu ngiro basezerana ntabyo mbona ubunyene ntabyo mbona sinovuga ngo ntibizokwigira bikunda kuko nta kigira intango itagira iherezo rero igituma bidakunda uwo munsi nicavaho nibaza yuko ico gihe ngira bizoheza bigakunda yes umuryango uharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu Women Rights yavuze ko hari imva zishika ku 1171 z'abasirikare b'u Rwanda mbega Apotre intambara ntishobora kuba ari
kuva mu bihumbi aha ni mu mezi makenya gusa. Mu mezi makenya. Yes, aha ni mu mezi makenya gusa ariko baravuze no kuva mu mezi 5. Yes, ariko baravuze no kuva mu bihumbi bingahe? Ni igihumbi ni igihumbi n'ijana na 71. Na 71. Yego. Ku mezi 5. Ku mezi 5. Iyi ntambara nishobora kuba ari imwe mu ntambara zitwaye abasirikare benshi ba RDF. Bo ubwa mbere hoho ni nkuko uvuze yuko reka ndakwereka. Ampe turuma bice bigaragara yuko buri kwezi muri intambara yaho u Rwanda ruhatakariza abasirikare 235. Umugane bangana ku kwezi kumwe ufatiye kuri izo mva zonyene. None urigara wumva hari uvuga yuko u Rwanda rwatakaje abantu. Bavuga iby'abandi. Yego. Raba izi mva 170 mu mezi 5. Ku kwezi kumwe ni udufashe tukagabura neza. Hapfa abasirikare b'u Rwanda 234 n'ibice bibiri. Hama imiryango yabo ntibwigwe basiko kirazira. Muri politike yamwe n'ibyo bihugu usanga bifise igitugu. Ibyo birabaho. Aho babwira abantu bati ntihagire umuntu avuga. Tuzomuzana tumufube hanyuma ibisigaye birangirire ngaho ayandi makuru. Kandi hoho yumvikana none nk'umuntu yiheze bavuga yuko hapfiriye ibatayo 3. Ibatayo imwe iremwa abasirikare 800. Biza na 3. Samajana 240. 2040. 2400. Bapfuye. Ibatayo isigaye imwe ibavuye ko irongowe n'uwitwa Ndabagaza. Ibonye nayo nigiri habwe bemera gukoresha ya strategy bakoresha hariya. Bahamahera abazarendo bamwe. Bahamahera nimba na FNL yo kwanza bampema. N'abamayimayi bajya bana bati mutureke ahubwo muducira inzira. Mutureke iyo tuja tuje gusanga bene wacu ariyo Minembwe twigumireyo. Siko byagenda. Yego. No muri ico gihe rero urumva abantu biragoye. Yego. Mu gihugu cy'u Rwanda bakomeza kuvuga ko ikibuga c'indege ca Bujumbura cyabaye inzira yaho ibigwanisho bica. Mbega u Rwanda ruri muri Kongo rukingira abanyamurenge canke kubica ko bamirira kure izo operation. Nivyo twabivuze mu bisanzwe ntavyo bazi. Nimwe byo kuvuga ati bana yamuto ku Burundi. Vuga yuko ibitugura byose ari Burundi biriko bitera. Mwini mvugo Burundi ntibuve mu kanwa kanyu. N'ahandi hoho biragoye uko abantu boza kwangira. Batanga uvuga dore ngo banahafashe. None bagahindura imvuga ngo ahubwo bitwica bivuyeyo. None twemera iki tureke iki? Twemere ko bafashe ikibuga c'indege. Cyane twemere yuko nyene bariko barahonda kubera ibigwanisho bihaguruka bivuye i Burundi. Twemere vugwa byinshi. None dufatike. Nimwe kuri by'akajagari ku rwego rutagira uruvugira. Aho mwe wese yihijambo. Kuko ajya makana ajya mantuze bavugirako. Usanga naka aravuze. Bamufotoye yambaye iteni ngo agira avuga ibintu. Ubundi baramuhamagaye yambaye iteni. None uvuga uti nemera ibyande ndekende. Umuvugizi wa M23 ko tumuzi. Sibyo ni buri ntuze ngoma no umuvugizi wa AFC ni wa mugabo nimba yitwa nde Bisimu n'ujya mushi abangwa arayitwara urabyumva none ubwo usanga n'abandi bitwa nimba ari bande bari ngo za Minembwe bari he bafashe bore ko baravuga abajenerali benshi bavuga bari mu mashamba hari mu misozi niwe dufatike yagoye biragoye ni dufatike abo uri kuravuga nyene b'abanyamakuru abo basikoviye baje bitwa basesanguze ntibasere ku rwego namwe rw'ubuvugizi bw'u Rwanda porte parole du gouvernement rwandais ari urigera wumva avuga umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda urigera wumva avuga ati turashamira n'igisirikare cy'u Burundi tugomba kurwana ibi nibi urahose kumva perezida w'u Burundi cyangwa perezida w'u Rwanda hari ibintu by'intambara bavuga sibyo yega bishoboke nuko bashobora kuba barumvikanye nitubimenye yega binashoboka je tubabwira abarundi bene bacu girira confiance inzego zizwi
ko ziserukira abarundi mu gihe canke muri domaine canke iriya mu gihe abo bataravuga ni insaku zo ku marezo sosiyo abantu bareke gukora utwo bikorera ngo bareke kuvuga ngo bareke gukora ngo bavuge ngo turatewe ngo cafashwe nibyo ukunda yego ibyo shoboka naho bivira uri kuravuga ngo bavuga ngo wazarende ngo nantuze ngo ngo nafarze ngo barwara niki vuga ndagutemberezayo yego ni hafi yahaturi yego naho hiyo nibiro bikeye ngenda yego hane ku mpaka baranyugururira avuga nti reka nkatire hari imbere nje nigarukira urahabe yego none usanze abantu bariko baragwana akajagari k'abantu sibyo yego ugasanga bariko barakubitana hari bimwe nabuya by'ababandi nk'akarorero bariko baragwanira ahantu wewe igihugu cyose ngo capurunganye ngo hafashwe nande ntangora genda hamwe isoko kwa Siyona haruguru y'inzu turi kumwaha urabe imiduga y'abanyekongo yaje gusoma yibuvira bose bo bariko barapakira bose sacene ubundi saha yawe gusubira inyuma urabe ko batariko bazitera ibiteze bigira iwabo none uvuga ngo hapfuye iki ico bimwe nuko abantu bakwiye kumenya ko Burundi burakingiye nta ntambara y'M23 yotera ubwoba abarundi nta n'intambara y'u Rwanda yotera ubwoba abarundi kuko nta niyihari sinibaza ko iyo ntambara yoshobora no kubaho ntabyo mbona uravyumva ariko ibintu byo kuhungabanya imitima y'abantu ngo amaradiyo canke abanyamakuru bahari yaye nibagerageza rero gusuzuguza imyuga yabo kuko ibi bizohera ariko bijya binyoma bashikirije bizoguma bakurikirana biratesha credibility umunyamakuru kuvuga ibintu utametrize utazi ibyo ari byo ukavyemeza ko ari nk'ukuri kandi atari byo uvuga ngo kiboje neza cyafashwa abantu bariko baripakiza burira abandi bururuka ayo makuru agashikira nk'umuntu deja ibereye mu ndege ibereye transit ariko arabiraba ariko aravuga ati none nk'aba bantu yego nibaraba yego yes bivuga ko ikibuga c'indege cya Bujumbura coba cari cahagaze gukora gato bivuye ko ihari intambara ya technology hagati nande biko bivugwa n'izi mbuga ngurukana mumenye n'umusizi ihari Ministeri ya Transport umuvugizi wayo ko tumuzi ico kintu narakivuze oya ariko no musi ku mbuga ngurukana mumenye ko ngaha mu karere nivyo ziri kuzira muri baje babivuze no wari yipakije canke ari muri aeroport abona connection yacitse bababwira bati muri ya announcement bavuga abati mwihangane connection hano ntimeze neza ikirere ntigifunguye mwihangane musubire inyuma muri baje hari warari avuga yuko arababahaye ama message bababwira bande kwibuka c'indege byari umuntu ninde yasubiye inyuma ninde yabonye bavuga ati subira inyuma ikigo c'indege n'umuzi ntigikora ninde aza kutubwira muri comment umuntu yabahaye amakuru ninde yego ni baraza kutubwira muri commentaire kubera ko no munsi biko ravuga cyane mwe muri abanyamakuru muri ko murambaza genda kuri aeroport murabo mukuru w'ikibuga c'indege muvuge muti ibi bintu bavuze ni gute ushaka wanashaka data ntibaba bati yo habakingira ikibaba wibariza abantu harya yego canke oya ni benshi bariko baraza nasubwe tuzi shaka kugenda no maja so voyage muri vira taraza matike matabuza amatike uti nankana ikiniki cyarabaye uzotoza mbiri iyo source d'information yabo niyi yego ariko rero nubwo biruko ata nkuru canke urwandiko turabona ruri officiel biriko biravugwa cyane ku mbuga ngurukana mumenyi kandi zikurikwa n'abarundi sinzi benshi bahize bakagira ubwoba mu mitima yabo mbega pote hamwe vyoba rukuri bibaye atari ivyo nta hamwe vyo barukuri nawe baza neza yego nta kuri kuri vuga uti ico kinyoma yego aho barukurukura okay ico kinyoma bariko baravuga bagishira ku Burundi bazokorera aho bajije neza yego ubu twifate ko ari kinyoma ariko baravuga kuko sivyo na gatonya sivyo yego barundi botekana bagashira imitima mu nda igihugu kira amahoro fose bimeze neza ariko rero ico kinyoma kiguma kivugwa uno munsi reka ndakubwiye n'abanyarwanda babaza bonyene mbwira ingene kibuga c'indege bovuga ngo ntikiyo kirakora ikompanyi yabo ikagwandeya uwo munsi bivuzwe ntisibe yaraje yego none yaje gute kwitakoreye kuri ayo makuru ya Bascovi kwitayakoreyeko yikwereka ikinyoma rero ngene kimeze
niyihe kompanyi ko tuzi dufise amasite yazo zose izikorera ngaha za Ethiopian za Kenya Airways za Brussels sivyo za Uganda Air niyihe message kuri site yabo yatanze ntayo twavuga ati no munsi urugendo rwawe kujya Bujumbura turaruhagaritse turasabye imbabazi abakiriya bacu abagenzo kunuko bimwe bahora bigenza iyo message barayifise oya muri ibyo byose batanze hariyo mwabonye none kubireka abantu bizera ibintu by'ibihumbwa by'amajambo kandi bafise ingene basuzuma ukuri ntibagusuzuma ego abarundi benshi baragaruka mu makomantere ariko kandi bakabeshuza ivyo binyoma ndabakunda gose muri iyi minsi umunsi bafite urukundo rudasanzwe yego bakunda igihugu cyabo ni sawa aho kandi ntivyahora bihari ni sawa ben urabona yuko kuva dutanguye kuvuga tuti hagarika ivyo bintu ari byo batakivuga hari n'amakuru hari ibintu batakivuga hari n'abantu tutagiherutse kuwumvura hari ibintu batakivuga hari ni byiza ni sawa sawa ko biraza neza yego u Rwanda ruvuga ko ibujumbura ariho haca ibikoresho bija gutera M23 mu gihugu ca Kongo ariko none mbega iwabo nta bikoresho bica ndendera ibya M23 byo bicara nico nagomba mbaze mbega iwabo ho nta bikoresho bicaye bija gufasha M23 kuko ivyo ngaho arivyo bivugwa cyane ngira nuko ariko bafise abavuga benshi hanyuma ibyo bikoresho bavuga babibonye ku kivuko cya Bujumbura babipakurura ni kamyo bahuye bipakiye bahuriye nabyo kiganiro Skovia na bagenzi be bariko baravuga bavuze ati bakorekana n'ikibuga reka twumvikane ihiganiro naze barakindira baje kukiraba sivyo niba tubwire bati ibigwanisho byagiye gutera M23 byavuye Bujumbura aha naha bingana gutya byapakuruwe ngaha bipakirirwa aha bica mu nziriye ni nka bya bindi bavuga ngo intera hamwe ngo zatwawe mu Burundi ngo kugirirayo imyimenyerezo ngo zo zitera u Rwanda cyangwa zitera Kongo tibakubarira ati zinjiriye aha ziko zitreningirwa niba dufotore ko yabafotoye ntuzeye ikibuga cy'indege batwereka intera hamwe bariko bazitreningira mu Burundi nijya kamera yabibona kuri aeroport ariko kandi bivuga n'ibindi bimenyesha makuru bikomeye ibyo bintu byo kuravuga rero nibamenye yuko ibinyoma byabo tunywa amazi ayunguruye nta binyamurubo n'ibiroheto kinywa twebwe inkuru ivuzwe turayisesanga yego abene gihugu bacu baregereye ubutegetsi bwacu ni ikintu cyiza cyane nta mutegetsi ushaka kurondera ngo ubure umubazo utaye amakuru ni gute sivyo yeske baza yuko bariya nibo botuburira bakaburira abanyabujumbura gusumba ubutegetsi bitoreye ku butegetsi butarabwa ati abanyagihugu bo mu Gatumba aha za Bubanza za Gihanga zande ahantu hagira habera intambara baza muhabweyo igirayo tugira tubaze nitwaheza ko hatosora turazobabwira mugaruke bariya nibo babimenya cyane nibo bakunze abantu gusumba aba ko abavyeyi bacu araba badutwara twatoye twashize imbere ubu twize bibaza ko twokwizera biriya bavuga tubarindiriye icyo inzego zacu zivuga yego mu gihe atakira avuga bene we nabwiye ejo twatamiye iyo mu Gatumba abakongomani baraza kwirira akaborosheta kwirira umukeke n'ikuhe ngaha hanyuma rero bakimererwa neza ku mugoroba twe twatse imiduga tuzi Bujumbura nabo batse imiduga binjira ibuviri wabo none iryo shano ryaguye aha ribonwa n'abicaye hariya ku misozi igihumbi twe tubaye tubona kibona kimwe tukabona amahoro n'umutekano gusa ninde aba yakabwira ati vuga ibyo bintu nuko abarundi benshi bariko badukurikirana bamaze imisi bahagurutse cyane gose ndetse kandi bakanagushigikira mu n'umunsi yuko uravuga ariko kandi nagenda bashigikiye yego ariko no munsi rero M23 ivuga ko hari abari hagati mu misozi ya Uvira ariko kandi bakavuga ko ndakwankiye ico kibazo naco no kibagiye nabi si M23 ivuga ngo ni umuvugizi wa M23 ni we yabivuze oya ninde
amakuru amwe kuko yabande yamwe mu bimesha makuru bikomeye muri Afrika mu Rwanda yego ariko bivuga yuko abasirikare ba M23 ba uri yanti kibazo neza ure ngo M23 bivuga ngo umenga ni Olivier Ngoma ni wa mugabo wundi yitwa urundi ruzina ntariya bavugira AFC yego M23 bivuga na Olivier Ngoma niwe yavuze oya siwe atari we rero vuga uti bihuha byabana akabivuga ngo yes ibihuha by'abagiye batandukanye bivuga ko M23 iri hagati mu misozi ya Uvira ariko kandi bakavuga yuko batawufashe kuko bafise uburyo bwo kugwana bakazohafata ariko ngo ikintu cyagera bazobimenyesha ega bugi cabujije umworo kwiyahura ni ibyizigiro yego kwiremesha gusa sinze kurabona ingene inkende yotse ikigori uramaze kubibona yego inkende mukotse ikigori iragihanyura aha yicaye aha nimba ari mwishami ry'igiti ikabona akotse kaduga hariya urare mu nyaruhongo hariya urahabona nyaruhongo urahabona igaca ihagarara ijya aha ikagihindukiza gutya igumihindukiza gutya mu kanya donc ni psychology mu mutwe kavuga ati ko meje guhindukiza igori mu cyahiye ibi ikigori gihega nto oya ni kibisi mbuga mu mutwe yoyo donc n'abari bavuga bati twe turabona ko iyo twinyegeje uko biri hose turahafashe nawe uhafashe uri mwihandage deja wakushije umutwe utanguje mu mwobo nturi kurabona n'izuba mugabo utanguye gusohoka uvuga uti je nahafashe yego nibareke jewe kwese cyo no kwisabira indongozi zacu gusa izo dukomereza amana n'umutekano zaduhaye turi nyuma yazo yego nta kindi abarundi icya kabiri dusaba indongozi z'u Rwanda na Kongo n'abandi bafisemwo intuze iteko ryo gukingira uko East Africa bavuga ko ari imwe nibicare bakingira bene igihugu u Rwanda n'u Burundi nibyo numva mushimikirako turi kondane ku bana dutegerezwa mwa kuvuga yuko u Rwanda ruzokwika u Rwanda uko rukomere rugira amahoro n'umutekano nkuko numvise marashya bavuga ngo mpaka CNDF divuyeho n'imbonera kwe zose bakazimara no muhigo ngo niho warazogira amahoro akera bamwe imvi zizoba abantu ruyenze abuzukuru burabuzukuza bazize babana uruyenze iyo CNDF bavuga nizo mbonera kure zikihari byiza rero nibarondera ingene tubana mu mahoro batagomba ko dutemberanirana basinye ntuze pacte de non agression bavuga bati tubane ariko twubahane umunsi wankeneye nzokwitaba umunsi nawe ukeneye ushatse uze witaba mugabe ibintu byo kugira ngo ubanza kunkuraho ibikunda yego ati ngo nibacire birarura u Rwanda barantunga je mvuga ibyo mbona kandi mba numva nta murundi yonezerwa cyane ngo yumve ifyeri u Rwanda rubuza amahoro no mubanyi ntivyoshobora ubu ufise ivyumviro bitari byiza ntibabiyumvira ngo hari abarundi babanka bapi ariko ugiye kuraba neza ikibujije u Rwanda amahoro si Burundi burya kica urugo karuva imbere sibyo kuko je mpora nkumviriza ibiganiro cyane cyane ibyo mpa agaciro nibyo bivugwa n'indongozi iyo Perezida Kagame avuze ijambo ndaryumviriza nkumva nkariha agaciro sibyo kamera ntiri ijambo rifise consequence rifise ingaruka zimeze uko Kabarebe yavuga ndamenya yuko nubwo ari Kabarebe avuze ni na Kagame muvugiyemwo ko ntashobora kuvuga ikintu Perezida Kagame adashigikiye cyane gitandukanye n'icyo yumvira ntibyo ukunda ntashobora kuja mu nama nshinga amateka bataraye babonanye ngamubwira ati ngiye gushikiriza ibintu cyaka kamuga ati genda bishikirize rero mfatiye ku majambo amwamwe cyane cyane hari maze iminsi numviriza
y'umuminisitiri umushikiranganje wo muri leta y'u Rwanda yitwa Dr Bizimana Jean Damascene hariya amajambo adahagaze batayahagaritse u Rwanda rwicaye kuri bomba Rotterdam kuko ajya amajambo afatira ku byabaye mu Rwanda kera hariho ingene avuga amajambo kabanza ki yo guhesha agaciro ubwoko bumwe sibyo no gutesha agaciro ubundi kuvura ibikomere bya bamwe no gutoneka iby'abandi ndetse ugakomeretsa n'agashasha kuko ugiye kuraba ndabyumviriza iyo bariko baramusubiza abagishobora kuvuga bumwe bahunze bari hanze bashobora kuronka ingene bavuga urumva yuko iryo teraterana ry'amajambo rihari nico rifatiyeko gishobora kuzobyara ikintu kibi gisumba icyo u Rwanda wigeze kubona uravyumva iyo rero igihugu cigeze kugira ibyago nk'ihonyabwoko ry'abatutsi ryabereyeyo sibyo bakwiye kuraba icambere bakwiye kubaka ngo bereke abantu ko bateye imbere so kugwiza ingagi ngo bazita amazina oya so kuvuga ngo bubatse etaje 10 zigerekeranye so kuvuga ngo bubatse amabarabara ngo yizinguzingu umeze kunuko bateza kubanza kubaka imitima bateza kubanza kubomora ico gihome catandukanije abantu kikavyara buriya bwicanye bwabaye n'ahandi bariko barishurana urumva yuko hariho kitagenda neza hari ikintu kitagenda neza yego rero nagana kugure Franike haba mu Rwanda ibihugu byacu byageze ingorane z'amacakubiri kera sibyo amacakubiri afatiye ku moko umututsi ntashobora kugira amahoro ngo arame umuhutu atayafise jamais ico ntibizokunda umuhutu ntashobora kuvuga ati jewe genda amahoro mu gihe umututsi aniha azunze umutwe akimyoza akagenda kubona insike z'amenyo sibyo ntibizokunda ni igihe kimwe uba utazi gusa avuga ati nzomuturuka he nanjye ndamwereke nico kintu rero ndiko ndatinya ntukavuye ngo urafise amahoro ubwoko bwawe burafise amahoro abonaka abo mugambwe wanje barafise amahoro mu gihe abandi uzi yuko ateye bafise kandi ukuyabura kwabo ari wewe aho rero aho biragoye aho ndazi ko nkweze ikindi wanashaka kuri kimvuze ikibuga c'indege na M23 muri indwi itangura bazaba babihotse uzumbize baskopia n'abajya bandi n'abandi budeba igiye kuza kuri iri jambo yego nukuri kandi uko biri kose simbesha aya tuzobibona muri nukuri ntakubesha ivyo Bizimana ashikiriza nivyo numva abahutu bahunze bamwishura kuko hajya ujya yishuye ari hanze menya ko inyisha guhaye nire mu mutima wuje wabujije kuvuga muri kumwe ujavuze kubera ko ari hanze avuze ko ari kure y'amaboko yawe udashobora kumufata byoroshe ariko hari uwo muri kumwe mugabo ijya nyisha guhaye ujya mwene wabo yasigaye ngaho wicaye ku munwa ataronka ingana kwishura burya inyishu barayisangiye ni byiza rero ko rero bo kwigira ku Burundi bakaraba ingene iki kibazo cerekeye amoko amacakuri y'amoko amacakuri y'amadini cakuri ibindi byose bayarandura umuhutu n'umututsi bakiyumvamwe amahoro angana bakiyumvamwe uburenganzira bungana bakiyumvamo agaciro kangana mugabo umwe agishirwa hejuru undi agahonyanga mbonane bishobora gukunda jewe simbona ibyo ari byo ibintu bishobora kuzoba bitari byiza kaba bibi cyane ibi rero ni analize yiwanje nabonye ko ndakurikirana nkumviriza nibaza yuko ico nico kibazo wanashaka gikomeye
u Rwanda rwateza kubanza kwicara ugatorera umuti imbere y'ibindi byose. imbere y'ibintu byose kuko amahoro adahereye umutima ahanze ntayariho. Oya pe. Umutekano udahereye imbere hanze ntawubaho. Ni byiza yuko rero abantu duha agaciro abandi tukamenya yuko agaciro dufise ariko n'abandi bakwiye kuronka atari uko nimwe byo kuvuga ati iyi ni ituru yawe iyi wanje izogera nzokwereka bagahigana nzokwereka ndakakubikiye ibyo unkoreye umunsi ntazi nzobigusubiza nimba ntanabigusubije nzosiga mbwiye umwana abigusubiza nta muti uri kuratora muri make ikibi kiguma kikura ku munsi ku munsi nta muti uri kuratora yego yes Imana ishimwe iwacu mu Burundi no mu bintu by'amoko nta muntu akivuga ngo n'umuhutu n'umututsi hama ngo mwankane cyangwa ngo mureke gusangira umve ko umugiririsha ari cyangwa ikindi kintu bibaza ko aco twoshimira Imana ariko kandi twasa mu karere yuko amahoro yobandanya agenda neza. Apotre turabashimiye cyane murakoze. Abarundi benshi baranezerewe cyane n'intambwe uri kubatera yo kuvugira igihugu ndetse twavuga n'abanyamurenge. Reka twese tukivugira igihugu ni cyacu twese. Mu gihe dufise indongozi zaduhurije hamwe dusabwa ikintu kimwe gusa ukundana hagati yacu ukuri indongozi zacu kuzumvira no kuzigamburukira igihugu rero na fois personnel Gitega hari umunsi mukuru bibuka imyaka 20 maze iri ku butegetsi hari akajambo bavuze nakaje narakumvise hari kirinda gucire mu gato hari n'abarundi benshi basavye yuko uzobafashe babwire uko wabonye umunsi mukuru wose ko byagenze ndetse n'agaciro kabyo ko ari benshi batabitahura none je ndabafasha gute basigurira uko umunsi wagenze ndetse ahubwo bararondera umuvugizi w'umuganga oya je wumva abarundi benshi umugambwe ko ndabura umugambwe nta n'uwundimo none umva nome ahubwo barondera ujya muvugizi w'umugambwe niyo yobabwira byinshi gusumba jewe rero hano hava mvuga gusa ibyankiye mu maso ushaka gusanga n'ibindi byabaye kuko habaye iminsi 3 samedi guhera ku wa kane hari amasengesho hari n'amasemina nuze no gushinga intahe ko abantu batari bake rero niwe borondera rero je hano hava mvuga ibyo nabonye kuri stade gusa mugabo hari akajambo bavuze bati igihugu sumukate umwana rero nyina agacamo ngo nigitogwa mwibarabara kiragwanirwa burya hari abantu bavuga ijambo ushatse kuryumva ukaryumva ushatse kuryumva uryumva rero nibaza yuko icyo bakoze kirakomeye kuko bigishije gukunda igihugu n'ubikundisha abandi hanyuma batuma amoko yose yo mu gihugu yumvamo igihugu ku rugero rungana abantu bose bakibona mu burenganzira ku rugero rungana donc icyo ni ikintu gikomeye gikomeza abene igihugu yakomeza igihugu kubera nta numwe aryama ariko yumvira gukorera ikibi mugenzi we kuko bose babona yuko inyungu z'igihugu bazisangiye muri ico gihe nibaza yuko urugamba bamaze kurunesha nego kubaka amabarabara n'imiturirwa canke ari ama skyscrapers y'ibintu y'ama gratte-ciel n'iki ivyo amahoro n'umutekano bihari ni kanya gatowe cyo kumva biravumbutse ejo ugasanga harakayangana mugabo atamurundi ahunga mugenzi we. Yes. Ndabashimiye cyane gose muge musi badukurikiranye Ambassadeur Apotre Isidore Mbayahaga musanze mukunda zimanga no gusesanguza bwiwe ku bijanye na kano karere kacu ndetse bakigishanya akigisha ku bijanye no gukunda igihugu amakandi no gutandukanya kugira ngo nitwankane uko nakari umuhutu canka ari umutwa. Yes, ndagushimiye cyane gose rero badukurikiranye asante sana.